tsis noj tshais ne, peb mus nrhiav ces mus nrhiav ib pliag mas rov qab los noj ces li ib ob phav ntawd. Li ib ob phav xwb. Peb plaub tsib phav ntawd. Ces noj tshais tsuag tag mas rov qab mus nrhiav dua ces laiv me ntsis ntxiv ces ib hnub ces laiv kaum tawm phav xwb. Yog tshav tshav kub ces tsis tuaj lawm, yog los nag ces thiaj li tuaj, peb tim nag mus nkaus. Lawv tim nag pais nkaus. Tus no me nyuam Hmoob Xeev Khuam na, tuaj txog nram Vaj Vias nram no ces ib leeg muaj ib qho, ib leeg muaj ib qho rau nws ces laiv npaum no ces nws tias nws coj mus tso hauv nws tus me nyuam npua no, tseem kom nws suav seb nws qhov nyiaj laiv li cas na. Nws hais tias nws khaws nws tus nyuam npua pem zos mas nws khaws tau ntev kawg nkaus li lawm, nyuam qhuav laiv yog ib xees tawm los ntxhais. Nyuam qhuav laiv ib xees tawm xwb, tab sis mas nws tuaj nram no tau yuav luag ib hlis no xwb, nws tau nyiaj ob xees rov qab mus tsev na. Mas nws tsis xav pais tsev li no, tab sis kawg nws phob tsis pub nws nyob ces nws yuav tau pais. Lawv tsis qab. Laiv li cas ntxhais? Xees 40 muab daim 20 los koj ntxiv thiab mas. Lawv tsis qab. Koj laiv nyiaj ntau ntau coj mus yuav qab num no. Ces li cas lawm? Ho. Muab daim 10 phav rau hauv ntej. Ces 130. Muab daim 10 phav ntawd ntxiv hab. 80. Ces muab ob daim 5 phav tso ua ke. Ces 190. Nws khuv xim os, muab 1 phav rau nws coj mus yuav qhob noom no los nws coj los khaws cia. Muab 2 phav rau yuav qhob noom los coj los khaws cia es nws mam mus taij lwm leej lwm tus. Noj qhob noom thaum nws qhib qhib heev ces nws mam mus taij lwm tus. 290 puas yog? Ces suav cov me me koj rau. 190 xwb poj ntxhais. 190 xwb ho nws 290. Ntxhais muab cov koj ua, muab daim 5 phav ntxiv. Muab daim 5 phav ntxiv, 1 phav ntxiv daim koj. Ces 5 phav. Pho di laiv ob xees kiag xwb os. Khaws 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 laiv kiag ob xees tiag. Mus txog ces tso nrog tus nyuam npua ces laiv peb xees ntag lauj. Peb xees tawm yom ntxhais? Hauv tus nyuam npua twb laiv peb xees tawm lawm ces tuaj nram no tau yuav luag ib hlis no xwb tau ob xees kij lawm thiab ces tso pem ces laiv lawm, laiv nyiaj khaws cia los npam aib thiab npam laj nkawd tsis laiv nyiaj khaws los nkawd. Npam aib cas muaj nyiaj os, npam aib twb muab yuav yuav khaub ncaws hnav tas os. Koj puas zoo siab? Koj puas xav pais tsev? Yog koj tsis tuaj npaj no koj tsis ua heev koj tsis laiv tuaj koj tsis pom qhov koj li yom ntxhais yom. Qhov na koj ib koj aib nkawd muab coj mus yuav xov tooj tag xwb. Yog koj tseem tsis ua heev koj laiv tuaj mas koj kawg tag los tsis laiv lawm. Tus me nyuam Hmoob toj siab no mas txawj khuv xim nyiaj tshaj plaws li na. Tag kis ces lawv yuav rov qab pais Xeev Khuam los ces nws cov nyiaj ces nws txuag tshaj plaws. Nws thov nyiaj ntawm yus mas nws hais tias kom yus muab ib qho rau nws, nws yuav coj mus tso rau hauv nws tus nyuam npua. Ho tej thaum nws los dag yus tias nws nqhis qhob noom es kom yus muab nyiaj rau yuav qhob noom, tab sis mas nws tsis mus yuav, nws nqa rov qab coj los cia rau hauv nws cov nyiaj lawm xwb no. Tus nyuam Hmoob no mas txawj khaws nyiaj tshaj plaws. Twb yuav muab nyiaj yuav ntawd. Ua yus tsis muaj nyiaj yuav ntawd li koj thiaj tseg. Ua, koj niam txom nyem tau ntxim hlub mus koj ntag. Luaj koj xwb xav mas txawj tseg nyiaj yuav pais yuav ntawd kom thiaj tau kawm ntawv no na. Yuav ntawd yuav xom, koj phob koj me nkawd kuj mam yuav mos. Tsis muaj nyiaj li thiab. Ces nyob nram no kuv mam yuav koj kawm mos. Ntawd xwb ces koj phob, puas tas koj phob twb tias yog koj nyob no ces koj phob kam, hos yog npam aib nyob ces koj phob tsis kam ne. nyuam Hmoob toj siab no mas tuaj txog mas tib tug khawb khaub hlab xwb lawm, txom txom nyem kawg li os, tsis muaj chaw khwv nyiaj li ces tsis pom qab khwv nyiaj li, me nyuam txom txom nyem kawg ntshaw nyiaj kawg li os. Twb rov qab mus tsev, nws hais tias mus txog pem tsev ces nplog ntiav lawv cov me nyuam yaus pem tev txiv qhaus ces ib lub ib phav ib lub ib phav ne. Kuv thiaj txawm hais nws tias me ntxhais, ib lub es ntau tag npaum li cov txiv qhaus no tev tev tau ib lub es ntau tag npaum li. Ntshe nej tev ib hnub ntshe tau ib lub tau ib leeg ib phav xwb kab, kuv txawm hais ntawd rau nws. Mas tuaj piav nws txoj kev khwv nyiaj thaum cov nceb tuaj tuaj yam ntxhais yom, nceb liab tuaj ces nej mus rho nceb liab, ib hnub xyov puas laib tsug phav ntxhais, ib hnub laib ntau sab plaws laib tsug phav na. Kom peb nrhiav, peb twb tsis noj tshais ne, peb mus nrhiav ces mus nrhiav ib pliag mas rov qab los noj ces laib ib ob phav, laib ib ob phav xwb. Ces noj tshais tsuag tag mas rov qab mus nrhiav dua ces laib me ntsis ntxiv ces ib hnub ces laib kaum tawm phav xwb. Laib tim nag pais nkaus yog. Lawv mas txawj piav lawv lub neej nyob pem toj siab khwv nyiaj nyuaj tiag tiag li na. Tuaj nrog peb no ces peb ho hlais hlais yas ces nkaus li kuj pom nyiaj me ntsis thiab me nyuam kuj tsis xav mus tsev li os, tab sis nws phob nws meb tsis pub nyob ces tag kis ces lawv yuav mus tsev lawm thiab os. Ib yam thaum peb nyob pem tsev, peb mus ua si tim ntsa liab, nplog ntiav kom peb mus rho kab es nplog thiaj hais tias rho laib ib pob ces laib li tsib rau phav ntawm no ces peb mus rho ces laib ib pob ib phav ces ua laib peb phav ho lawv ces laib rau phav, ho ib tug laib ob phav. Ces ntxhais koj rho laib peb pob xwb. Plaub pob cov laib peb phav. Laib plaub phav. Laib plaub phav los? Nplog muaj ib pob ib phav rau nej xwb ces nej thiaj laib leej plaub phav. Piav tau ntxim hlub, piav tau ntxim hlub tshaj plaws. Nyuam Hmoob toj siab txoj kev khwv nyiaj ntxim hlub tiag tiag. Liam mas, tsij mus rau seb mus kawm ntawv, lwm hnub pham ntawd mas rov qab tuaj nrog phauj nyob tom no na. Ces li ntawd. Ua siab ob peb hnub ces yog kawm ntawv ces lawv twb yuav ua ib qho dab tsi ntev twb yuav rov qab phav no. Ua tsi? Phauj twb hais tsis nco qab. Phauj hais tsis nco qab lawm. Ces yuav rov qab phav ces phav ces mam tuaj na. Phav ces rov qab nrog phauj tuaj es tuaj hlais yees nyob yuav luag ib hlis yam no xwb ces laib ob peb xeem rov qab nqa pem tsev thiab na. Ces kuv coj nej los ntsib tus me nyuam Hmoob kheev tham thiab txawj tham no li no xwb os, txawj tham tshaj plaws na. Ncauj liab tiag tiag li. Koj mus tsev koj caij lub ko pais los qab? Koj zaum qhov twg? Koj zaum ntawm lub caj dab ko yog. Nws tuaj txog mas sab plhu mas liab ploog xwb, hnub no rov qab mus txog tsev cov sab plhu rov qab liab ploog rau lub pog na. Li ntawd ib pliag mas rov qab tsom dua. Ces yuav los rau mov rau lawv noj ces lawv yuav pem tsev na. Nej tus xiab ab siab yuav pem tsev lauj. Tsis lawv xiab kev mus ces. Ua kom phav tsis laib ces muab rau qhov nyiaj rau Tswv Qab xwb mas tsam li no tsis laib koj tsis laib lawm. Ua daim nyiaj rau Tswv Qab, Tswv Qab mam mus ntxuav pem no. Nyob kiag tom qhov nyo na, koj nej mus nej thauj os. Tsis muaj tsheb loj ces lub tsheb cav xwb ces rau mus nkaus li tsheb Nyab Laj. Npaum nkaus Nyab Laj tuaj muag khoom. Npam nej twb txhua yam mus kiag tab sis mas phob mus ib tug ces yuav tau pais li. Noj mov tas nej mus dab tsi? Kuv twb tias yog mus Xeev Khuam koj yuav mus tsev ces kom tham noj mov cia li pais na. Noj kiag. Kuv twb tias koj maj mus dhau xav mus dhau ces tham noj mov li pais luaj no. Puas qab ntxhais? Puas qab? Tag kis no ab pog tshais peb noj qab yom. Me tshem kuv tais los. Me tshem kuv tais no nyab thiaj tau ntxhais txav pem toj no aib ne. Muab cov tsuj les tsuj lus los. Zaub tsuag, kua zaub tsuag lub kub no nag hmo tshuav zaj qaub. Haus tib co, haus tsis tag. Noj mov tas ces nyias yuav pais nyias na. Nyias pais nyias lub tsev no. Twb tsis muaj khaub ncaws Hmoob li. Tej thaum mas hnav daum doj daum daib. Sij hawm tsis muaj dab tsi kom tes kom taw ces tau pab hlub thiab. Tsis tau ua twb tas luag kuv nag hmo, tsis tau qhib saib tsis tau tsaug zog. Kuv mus xeev Khuam na, no ntxhais. Ntxhais koj lub a, koj tsis muaj tsho loj na. Tsis pliag no xwb. Hnub nab nyiaj txhab roj, nyiaj txhab roj. Ua koj me phov na, kuv twb muab rau koj, kuv twb muab rau koj. Nyiaj txhab roj. Neb nyiaj yas ces yuav hlau xwb ces neb tsis laib. Tsuas ua muab thiab lauj, laib kiag ntxiv thiab lauj. Kuv niam los npaj, niam dab laug twb npaj ces txaus. Qab hnav hnav ne, wb tshuav ib lub hnab ntawd tim tsev ib yog tuaj tsheej na. Lawv qab ne mas lawv qab ne mas nqa tsheb loj. Ua ho. Ab phauj tsis nqa tuaj, ab phauj tsis laib, ab phauj ua lawm, ua cas kiag li ho. Ub, txhawj rov qab mus txog Xeev Khuam dhau ntxhais, ua koj ib rau koj taw pliab ntawd. Hais koj ib sab ho. Hais neb ob lub kaus mom tsheb na. Los tsis mas ob txiv tub ob lub tag nrho mas. Tsis nqa khau, tsis nqa khau. Koj mov teb tag kis no kuv pom khuam ntawm lub ntawd tej koj txiv ntim lawm. Nco thiab mas. Koj puas nco koj me pem lawm? Ob peb hnub no nws, ces nws hais tias nws yuav ib siab nyob no tab sis ob peb hnub no nws tias nws nco nws me heev. Nyob tog twg los tau, nyob tog tav los nco, tog pem los nco, mus nyob nruab nrab mas. Nyob pem. Kom mus txog pem los tau. Khaws ab laus na, koj poob. Koj phob yuav kom mus ces mus ob peb hnub. Yog tias phob tuaj lawm no ces thaum ntawd mam rov qab tuaj, yog phob tsis tuaj no ces yav faib phob tuaj mam tuaj nrog pog kuam yub yas lawm. Sab los qab pem Xeev Khuam lauj. Yawg laus lawv los tom teb los lawv tuaj no ces saib peb twg twg tuaj no mam lawv qab tuaj caum koj phob ne. Ib koos nkawd cov tsheb qeeb ntshe lawv, txog nej twb rov pem tsev tuaj pem yawg lawv ntshe cov ntawm no twb tuaj tsis tau. Ib koos cov tsheb qeeb. Tav su dua. Mam mam na, hnyav tsheb mam mam mus txhob khiav ceev ceev, khiav tsheb tus me ntsis xwb. Tej lub tsheb mas zoo nkaus cov Mes Kas ib lub. Paub leg paub leg lawm. Ntxhais, npaj npaj, mas npaj noob me. Mas pais na me ntxhais. Pais tas lawm, cov neeg Mes Kas, cov neeg Mes Kas npab noj no mus tsev tas lawm. Lub neeg tuaj tsev no, tab sis mas ho tsis muaj pob niag khoom.